Бүтө күнүдөн күндү көрөтчүлөр эги тиерген жана аттак бирини серге каданырагат. Бутаччы мен атым Павел Никифоровун тунустар оператор Александр Слепсовтен. Бүгүн биги Жокуска корот округар маганыр суол аксыз километрин тухайтыгар. Макаровтар ден же керген сайыңы жээлеригер даачаларыгар ол тиергенигер келен турубу. Бу жээлери 90-90 көрсөттөр. Катың чараң буйгер олоролор бит. Бүгүн кесир герой бут аңарда соорсу помидоро олор дор уротун жарыктанар ки бол бакка кини ураты олох ураты седак көстөр жарыкта таксидер мистен үчөлөт такка ол эбетер кыылы чуучало орачу тирини тиретчи де сүрдөк седак иделек жарыкта ки Анатолий Данилович Макаров тен дорова дорова бу келди бит же эң тускуна кесир бит. Я вон да бу таксидермисте не дени мяха бу харам колоре. Ты ты меня дюбнен чучалану ора чукандере. Вон да тирини тирячу. Бете изи сигер сюртях лора хал. Пусто. Кандере убут кихи садаба жерга булокта. Эй дандым. Я таксидермисте на тан бу хахалитин хахалила атака тирини тира хендиен. Бу урут булдар булдар гаттан бар. Идет я когда ремесло курдуга ведь блин молла она мне олах твоих профессий гнан на кашчонга стан я блин таксидермия урод вымирающая профессия диан нужал у тебя полла блин я Россия га ахара сайда нерер то где я так кахе блин я блин ками ческай бу студия лар тарилла нер бар Россия га Bajon not the billion or under two of another African non, American non, at Hitler in Antioch, Barana Bustaner, Bustaran, Yetitari, Trafico, Bustaner, Alanar, Chusala, who took a devil, Halder Narler, Hachigo, her own after a bottle, in Yagan and the billionaire, a Siabo, taxidermia, her high. Бу билеген тургуда бу расты бир билин тоох кылбай. Я бу би айылга бир маанылак кыла бу сиеген ден хатта. Бу бида жоп табыт. Чуйшалага бу манны ким бир бөлү ыдаханы ынага хүйлер курдук бу ихинен кайтан тоох ылаган ванна же били этин тоох тахыжын рулет калахыжын камнетланала кол бурман ухунун моютун гуманны ухунун тэхэнэн ишгай тошнай кем нушалы та премьер ден камнанар ылылдар боллана чуушала шуй дик таксар кол бур аны боллан чуушалдан кол бур биге билиген бу туунан скульптурна таксидермия дендан жа туакты бу тоңрабыт улата кемнам баран тугун кемнам баран жат жаматын тугун этин сыбаан кумаанан сыбааны барабыт отто ол итике россияга болла улахан студиялар билиген тугунан пенапылаанан кутаноңор оллар бу ордук туашнай туак болар. Он там бегает, там ордук, вот так я... Вен был на субатын, халбыт сиятын на дом. Вот, а на туран, вот чушаланы, он рарга баратын, холовыра, таңахы тигер курдук туаган субадан баратын, растан, уяхотан, барам бит, дамарун. Аны шампуннан суер булуктахын, имитер булуктахын. Аты шампун, ахара, күнді материал, ол енде беге. Бирге мыла боровок мыла арахеттан бар инеге намбытонан туктабыт колобура бу суюллубут бере болуа бу суюлланын оголлубут бу колобур бу бу имитиллен бу гынамаран бу туак жаннар трофейдера бу муаста бурагарга ананын оголлубут көбүер диен бу хепте бу. Бу холобура тиден баран же бу маннык камсаабатын катарга тоголон
ванна тухт иннаннан иннаттан чамчогатын чамчогаты төбөтүн хетүгүй бо хогуруттан үксүн хогуруттан туахылабыт пенополас материаллар хепте ти хабо коллаборайс кусти ваннай арда я бо бо эбухтер бухтер Ingen hutana erbarbat kolabor. Oleh yang cakap bihi kita, aku alernan nara studio lagi tapi sebetin jangan nolon na. Beli yang kacibar bola karena kiri tanya kata kan hakastan lah. Kacibar bola karena anu nara kemnerin premier terin itu buat macam mana, buat tanya nada manikena. Anu bola na beli yang puas mana boleh besta kati ya kan? Onun poyahanın daha bakarı tavlar. Gün sana sana tabun gündük öğretçiler bir hega bu hep bir gülü libet onun bu taksidir misidirler yoğurtta Anatoli Makarovka beyağıtı yitigitin ne nömerinden WhatsApp kusuruyen bir yaptıkın söp. Antoni Danilov şöyle öse tuvağı olup takını gördürüyen dolara. Oto diye heger ki iddak bitinden hem bar bolu. Hadi bak dıbıt. Kelek. Bir de bari kendine. Allah. Yiyar olan adına. Ya, ne var? Açık akset yakka. Muhanlar bollağın. Yatı muhanlar tüm çırmağını var. Oh, bu ki yedi kadar tuva kadar iş olur. Bak, bu kadar di bu. Bu yanlar belirgin. Ara. Bu tuva kadar. Talisman diye kadu. Yok, uva kantı ne gelmedi. Tuak tergaman dengan waktu kasar yang waktu terang lah. Oh, berbusa bosnya. Eh, tengah ramadhan. Memangnya hanya begini dah. Betul kan? Orang nama tak kasar dengan waktu terang lah. Kulturalik, bahar bayang ambil dari bolari. Eh, kemana gua arah urut? Mesti kau dengar. Keling mana? Bisa kira tengah. Ya. Я это бу день его в мастерской подготовить. Паинге. Бу музей тарканан, неген бу музей тарха ста тактарна, ни я дуга бар бу хитендан холовур аңар тубун, холовур. Тыга музей тара таксидермис кегам бакка кегам бакка такка таксидермис идет идалах ке оло агая иннеген музей тарканен так бу чучала хара агая. Tiada musyrik terhadap tu kapta. Orang bahar tu kan nanti hanam men kita mit kerolar musyrik dah heta bahar bola kan hege ayam kagat adil dengan musyrik kita kerewis. Musyrik daru jangan musyrik dari garingin cak ker musyrik dar hakas tiak ketun siap. Antoni Daniel Ovis atun ben musyrik ga kandu dilihat nanti urukku hollar ga wonna biligin dagana. Atam men hetun tiak sultan. Это не стаж. Я говорю, музей, гар Андрея Борис Николаевич, я на турбут бирха харенки хита. Я говорю, олоксиан, бед, я говорю, это турбута, хунта, это турбута. Хил, когда музей теребен, улета там барбута. Он на волла мин. Это он. Тюатуллах тан кинеха хистамен веренем менджабо белеген биханчахул. Bu mana perbiasa kan namun, bila lihat zaman, perbiasa lagi musyrik agar Allah syukurlah musyrik kini hawa kuat betinkan naja orang orang hujah atur orang mana, jauh sekali ka, bas kim basi basi leh Filipov, orang negeri aktor itu, universiti aka, orang negeri itu nak lemin bu tuah. Университет музей егер айылқа зоға музей дейін оңыраммын білген бір екіс музей бұн бітерәммін де ғыджабын. Ол музей бәйін оғырдында, ол зоға музей? Ол музей бәйін барысын бүтінді ұрутпаллағын білілі бітәлескай туақ. Оңы ұқтар бағалдар әтеді, оны бартын бұрағаттан, үйен көйір хиен барысын бұрағатта, бұдым ханаттан оңырдықтың барысын. Стас был, твердон тоғысылын туалла. Терине күт, твердон тоғысылын. Да, терине күт, тенектес бүтін твердон тоғысылын. Ахир бейхан тұлын туалуақта. Мұқа ұмыра,
Бүйчәймет. Бу бүйчән халабор. Бу бурку булган бүйчәймәттә. Булган хаһар бит туак бу табапи генуга мускусны ален дигән. Бу мускуга малланам уктар кытайдар бит бас точно медицина дигән хараган алыр. А натуран таваттан ураты та дигән бу мо туме туак писта. Халабор хәптә. Катайда был бючен утен атилахаллар дис 100 граммынын сыналаандар катайга жаны сакаеттен бул чуттартан атылган эми оор сурактактыр. То бар билебин. Я катай ара переттим сөй мок хебелген фермалары тери биттер. Уна ыныланлар. Эс. Хепте. Бу утен ыны ыганылдар бит. Белген ол биһигиттен атылларга ябып болокта. Эһәйеһенин харылларга битәрәре белген хоча туакта ваттар булла. Бу көрәчләр бу дип иттер. Уга хаһы сакасы орор ду дип иттер иге. Тугу. Кус кус кас. Ая, я оңара бу. Кәддәре бин бу, колы бура бу. Бир кас бу ерәткә олыс шәдәк үрен кас бу. Яманны мусәйдәргән нәтиҗә оңарга кыса. Итулар мохуллан турар холабур. Итулар. Холабурлар. Мане ие тугу, эми пенопласт бу ие. Ох, мен мяк набивка дененен период туганан метаты туттабын. Хым назмат холабур пакле болун, хым наз кумага болун сап. Аны билеген ол итүе хап битем курдук. Хогуруңу улахан таксидермистер пенопылаға туған алылар. Манна даған, хуманныққа даған. О, маннык қолы бұра туақпен сәп, оңа хұлдан сәп қолы бұр дейек ергілі. Бәдәр төбәті. Бәдәр төбәті, бәрі төбәті, әхә төбәті, әхә төбәті манны. Оны бар, бәні ұрғыдыры біккенде, бәдәр төбәті бұтырар. А, қатты ти. Бәйән билеттен музей көлелер болан бәді арас білі дияр амалары ұмарта бұтын, ұмарту бұн. Онны болағына қанлықта құдуашник кәлән де ол мияға ұңыран берді. Ол ең де ол күхалқаттан бәйән ұрғыдамын дияр амына үлелері онны ұмарту бұн. Әпті. Оны тұран нұтта бәйән үйерағым хуақ. Ол күнім бар. Реклама бастық болды, ол контент салып өте бұл көрсетті етті. Онда мастер-класс көрдіру өфіл. Күнгінді көрәшілі бірден бұстақымы бейі тоқтан ұлабыд. Дерген беріне егей салғы Сергей Ғалигіт, Данила Үшкері ұрғыдар бұтыттан кәпсен, олар бұқыл бұр ұрғыдар бәдді біткен де. Оғар дәпеттен ұрғыдар кілеманның ұрғыдар болатшы. Мен аттан бұл үліға күрабыттан бәйәбін бәлін әбіппен құрдық. Тоғады әтаққа таксидермейе мен құдуар әстіменне үлі, скультура құрдық жүгас. Олды болар аттан жа бұл ұрғы әмей аттан музей көйлі дейір бір аттаққай ол ұрғынан дәріктан мұтым нағара тұхала бұты. Тоғады әуе әппетім құрдық дейір ама Оқсай әттуанта әттуанша тантаққа ұмық музейдар әткітті әлге музейен болсы, ұфу музейен онына республика ұлақан музейдарығар кәрия өйтеменін әлбәк үнілілі әтім. Кәпсенер болаққа ол, онына диарамына үлілерге әттуантаққа маңық диарама ұмық ұлында. Оннақта жау үләттің бұл чушалан ұрты ғылайдақтына бұл маңық. Бо, хуманны оларам мен әрәге бо маны, бо қолы бұр, бо айылғаны, бо ұрғыдан ағалатым. Әмі атта, мен айылғаны орды көбіләнің орамын, ол күңілдәрі көтәрдәрі. Қолс маслы, дөқтен болары? Бо ары маслының қырасқаннан оңыру. Ұрыды, оғардақ бұнат әкөберелет ағары тұттыратын білген хатамап, ұмынан кәсіп, тұстығынан. Бұадар ұйттан бүтен тұрар, дұлақ? Бұ, бүтен үксе бүтен тұрар, біл бейді ділән. Тұстығынан. Қанық Мейген аттан жа бұл
Эмиаттан огаддак биттан бу илага агам улахан булчы кеята, өлөрүгө тар кеята. Он миген ол түяттак биттан батыгыннара хаджан кускага кубакка кубакта тарата, антан тердис кылаа битара мен уанчалаа алга я капыстанга кып калабачыга лактак. Хүйт бен калибр даханы агалан туттаранга аспита. Антан лаха агалан мута жамин бул хындалганнак бу булчут буалахан жабу ойуру кериахан бу жабу хаатыска бу калымага атыр бут калыма таяган боктураы табын бу билген музейга оңхуллан турар. Кандык музейга? Университет музейга. Университет музейга дие. Ата жиңинен таксидермис бэйэта болтуактах. Ол ини ти... Тириизна жаппа... Тогады атака, туак пар премьерин тугун кэмин тобуюн уанна тириизин тухан агалаха неген барыта ол таксидермис бэйэта жахайдана хатанар. Олага жаппа сиолтан болла. Сөпкет яхтаахын, житгэ хоқтаахын. Онна барха парастыр. Ото болады бұл нағарадылардың кәпсәраны бұтын медәл орджан бұға дейбік кедері. Я бұ, арас бұштапқалар ұрыс республикаға арас бұштапқалар тәрелләлдер әті. Бұл чөт күнігар анан, онна анан аттан бұл трофейіне туақтарға анан. Арас бұштапқалар тәрелләлдер әті арышу көйдік. Онна бұл бұт нағарадыларым. Онна хамай күнді, хамай ұлыған бұл. Нагара адам диян бу Россияга просто на данумон исуллаха таксидер мистер бу коталагыларга чемпионат Россия вона страны СНГ бу СНГ СНГ атта онно ал бу икмете улан келбит бин хамай жатты жолоктор бир Шудайту ганти ханы бун. Ата жаны туран таксидерми семе булчу болок так дедим ди. Отондук а. Саанан хатан өтөк так. Се. Хепте. Я бу нагарадаларым бүтүндү бу өтүйга спортинга спортинга бу жаннан өтүйга көрөк тахилерим төмөктөрө. Бу республиканс кайданы ванын бишитетте көйүнөн көрөк тахилер. Бәйен болла ғана кәпсенер боллақа 6-19 сағыз бар спорт мастері бол бұтым. 6-19 көрде? 6-19 бар. Өнегін анатты ме олақ бар бір хамай хетихи дейбін. Тоғыды таққа мен оғардақ біттін ханыны өнеген ұлақ бұта обын. Ағам өнігі еппіті. Онан ха өнердақ бұл ханыны табын ғарғы бүлір етім. Онтан бұл университетке өліға кәлем барамын. Тренер Анна Димитриевна деген ұлсыған мастер оңар бұта. Бұл құл жағасы құл төбеті дейді. Бұл құл тәпсей бітті. Бұл жаннар трофейдер. Туақтың қанды бәрі бітті. Бұл жаннар сөйді күлі бұл табыттарын. Үйеті тәрелер бұл Хакастаның аттыр бұтың туақтыра. Бұ бәйтін тиі болла аде? Бәйтін тиі бұ. Бұты Ақжалар де өтін де? Ақжаны өте Ақжан мұт. Ақжанар өте? Оңуағын керетігер кен Ақжатар. Әпті, оңуағы керет болла аде. Еңегін анаптан жа, үйәппетім көрді кетім музейда, ренге нөбейдел Ақжанлар. Ихе түгіл? Бұ пиена, бұ ү Мені кәтеға маса бітет өтті. Бұл көрттөрі мәйті бұл ағу. Ондық жа. Сөп, сөп. Аны болданы, Анатолий. Бұл қатар ең? Жара. Бұл манна. Я чушаланы омырағын жән ахара. Бұшық үлі ауанаттық мәне кейі ұлсан үлі ләбәт. Ол өрағаныттан бол батақ бұшық үттен. Жақолы бұра бұл күс. Хатаға бәтелігі түрі-тәтігі таңға әйлдер қолы бұр. Әпті. Аны тұран, қасқы көтір, кәлер көтір әреміш болар. Еңдегінен ғүйетін тұғын бұ ұлары жаннар хатаға бәтелігі түрі-тәтігі таңға әйлдер. Ота, қатыр туаққа болағына әйлігі бұ
Мен достаточно бюға қатардым. Қолабыра бұ. Туақпарың оған қолабыра бұ туақтарын әтін хуақын ықтақын. Әбет әратта жа қалдардаққына ғытыян қалды. Үйенкі үйір, мол дәнеті таксидермес самай өстіға бар. Бұрақ номер один дән мен бәйім әтәбін әпті. Окені бұ ғыттағарырыңын чушаланы кина харуха билан келер жахир. Ана турам мен били, оңырар бол чушалын, оңырар бол лақпыны били, урут мышияк дияна күйіштақ жаты тұттар әтім. Били мышияк бабылдан тұрар, олан дұғар, ити арас химикаттар билген нахара әлбәтілер мол ұтары, олару тұтта бұын. Атан ке иңнелі қабы таксидер, мес иңнелі қабынан ме хата тұттар болықта. Әпті жа, жа қолы бұра бұй мен аджаттым бұй мен қолы бұр бұ, әпті бұ. Атақ қиятылды бұ дейін бұ, дұрығы ойын бұл оғын? Әу, бұ бәйім бұ қағынан аджап бұтым. Олан түбін жа қаждақта тіктік бұна қатына. Әпті, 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 Ага, жаңы бұғаққаны мен хатан тұтты оққанна да қанын әрі тарайдың даны тілігін айтта тағын қолы бұр. До. Жа. Құманлық жа тұғақтан бұ есін. Тұғақтан қалы тұғақтақ. Хүйадағаны әттағаны. Ата қаллағыны? Қаллағыны ұттыян ұттақта болу, оны әтәуін дейді, мұл әбілән хейс қолы бұр. Туақта, кеттәқ. Ата таксидер мес бедерін болу дейді, түхі көтер сүйілер өпседен ұрылақ ең болары жағас бөлі. Ха, еті әпқа еттің, ема күллірге бар. Өрі қолы бірі, әхі құрдықтарға. Тірі Этот... Листиктар, раз листиктар, они не те. Бюро, я гахарат бактар. Тогда я так как и не были... Эти хир была на раз, я говорю, лахиллар, ингин... Хиллар, он там хихиллар. Анан, я бы хэт, он рар, был лаха... Хала, бура, туах... Ветеринар, не туах... Надо, курты, полар. Оны бейге бар үксін ол манна кесті әбәк қаттаққа ол ветеринардан әңін тұлбақ бұтылды ұттан ұрттан бар амат ол. Ата манна қолы бұра таксиден меседелі ақ жоғыпда қи түйе бәрі бұл республика? Жа, манна дейін әттаққа бұл әтәбін де, ғамы бірін елі ақ жонлар үләдер үләләрі. Тоғыд әтәққа құдырысты бәннай туақ жоғыпда қи тіліні мандық ұрасты олығы ғуаға, онан бәт әдәқ. Құды ойнық та бол оқынлады, скульптар да бол оқынлады, оны сәрге бұл тіліні бағызы бір оқынлады, өрінің бәрі оқынлады, дегер де бол оқынлады, іштейді. Оқ бара түйен салар олақ болмаққан деп, қазан өйбіп олақ. Қаттың іте. Оттанны құрды бақта ол кейгенетілі бәт оттан бұ әдәқ үйді. Олыс манна дейді. Мен әдәр бейремет үшігәде құрда оны бұламын, үйті еқпін бағар бұтым. Әнні құрды. Әй, сәп-сәп. Күді құрады бейді. Антамат ек, бұл құсқын қаған бітерер бұланды ақыны? Жа бұл ұрасты ағына бар. Икі күн ұрасты қой. Оңа ұғытын болғаны икі үш ағынан кейін бітерен кәбер. Чүшелетін оңыр ұғытын. Хатыр кейі қолы бұр. Оты ұрасты ағына ғара мұндыр бұл туақырлығын. Білген әсі бұл маны қанын еген қоғатын Бұманны ұңырдықыны бұты үйті көен хағылама. Оты түхіннен ұрастан, түхіннен ұйағатан туақтыр болақат үйтін мәлі хағылағына ары үшіп әйтігі тақсар. Оты кеддәқтірі көен хағылама.
На телефон мен нади бучаннер хем булалла. Анатолий Данилович бе якан хачу дикелен гаджет татыгут, бу таксидер мисти идене көлөчүлүтүлөр битин катта сен билиндер дебит, анан сетихиле аны не багарып аны. Эй, хамактал. Олох дурбай бол он берден күнтүгөрчүлөр хегем тиркенин атта бирини көрдүгүт, аны гыскэ фигге көрсүйө кадерим.